God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Hallelujah. Manilog kitang tanan. Huwag atong pagkaisitahon ang presensya sa akong Ginoo. Inaagi sa balang Espiritu. Hallelujah, Holy Spirit. We welcome you in this place, O Lord God. Hallelujah. Hallelujah. O Ria Baba Bahaya Sikaraya Shandi. Andaraya Sikaraya Shandi. Ria Baba Bahaya Sikaraya. O Ria Baba Bahaya Sikaraya Shandi. Ria Baba Bahaya Sikaraya. Amahan nga lagiton ani kami nga nagpasalamat. Diha kami mo ginaugan nga ikaw ang Diyos na angayan nga pasalamatan, ang angayan nga pasilungan, ang angayan ginaulorgan nga simbahon. Tungod ginaulorgan sa imong pagkamaayo, tungod sa imong pagkamatulog-anon, nga din kami ani ang karon nga nagatugyan sa among panimbahon ginaugan. Holy Spirit, we thank you, O God, that you will take full control, Ginoong Lord God, in the name of Jesus. Salamat, Ginoong Lord, nga ikaw, o ikaw lamang, Ginoo, ang Diyos na mahimaya sa among panimbahan karon, o ikaw ang Diyos na katubagan sa among mga pag-ampo. Kining tanan, Ginoo, ako minatugyan o pasalamatan, diya lamang sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Forever, I will never be the same as you gave me.
I remember
God. Wala kami ang punon kung dili ikaw ang Diyos na maibayaw, kung dili ikaw ang Diyos na agayan kapasinunggan, Ginoo Lord God. Sa among mga kinabuhi, ikaw ang Diyos na makita, Ginoo Lord God. Lord, salamat, Ginoo God, sa iyong grasya. Sa diin kami, Ginoo God, magapalayon sa pagpasalamat kaya kanimo na din ikaw ang Diyos na nagadawat sa among mga pagdayon, sa among mga pagsimba nga sama sa umot niya insenso. Salamat din yung tanan o pinakahinapunyan kaya lamang sa pangalan sa Ama, Anak o Espiritu Santo. Amen and Amen. Praise the Lord. May naging sa ito ang tanan. No, so, para sa ito ang mga announcement, our regular services, every Wednesday, ang atong weekly service. Nagsugod taog, alas 6:30 sa gabi. No, then, ang atuan na Friday prayer meeting, kung karoon siya, nagsugod ihapon taog, alas 6:30 sa gabi. No, so, medyo na-late lang nakaroon, kaya natin yung mga technical problems, pero praise the Lord, no, kaya okay po siya. No, and, atong Sunday morning service, nagsugod taon alas 9 sa Bunta. Kung atong Sunday evening service to online, makikonekta sa ato ang headquarters. Pwede na mo ato sa YouTube and type anfgc.org. Makita na dito ang live broadcast. Mautong atong i-click no, para maka-join ta sa ato ang panibahon. No? Same cycle sa everyday prayer, naginalig ka na to sa ato ang headquarters, no? Muadto lang tas ihapon sa YouTube and type anfgc.org, no? Para maka-salita no, sa mga pag-ampo, naginalig ka na to sa ato ang headquarters, no? So, para sa atong other announcement, this coming Sunday, no, will be the first Sunday for the month of July, no? So, it is our All Nations Day, no? So, kani siya, no, pwede ta mo attire, no, kay sa ato ang culture, ato ang national costume, no, so pwede na to kada ato ang OOTD, no, so para ang celebration, no, sa atong All Nations Day, no, pwede po other national costume, no, na pero mas nindot din no nga kanang ato abot, no, there is Philippines ato ang suot no, so kani siya July 6. It is also our family day, no, for the month of July. O ginauhag ang tanan ng mga July celebrants, no, nga attend sa ato ang panibahon, no, para maampuan ang tanan na celebrants nato for the month of July. Then July 7 will be the leadership training, no? So through online siya, no? Connect lang talong gyapon sa ato ang headquarters, no? And July 12 will be the annual picnic, no? So kani siya among i-update lang mo, no, para sa saan ang buhaton ani sa annual picnic. No, July 13, no, let us prepare our hearts, no, para sa pag-honor sa ato ang mga residents, pastors, appreciation, no, globally ni siya, no, so tanan ng mga resident pastor, no, I appreciate ni siya karong July 13, no, so we encourage you, pray nato, no, sa atong Ginoo, no, and July 16 will be the business meeting, no, sa tanan ni siya globally, no? So, kung paano ni siya, no, ako lang mo i-update ani siya na buluhaton, no? So far, kani ang atoan ng mga upcoming event for the month of July. So, let us continue to keep updated and let us continue to be united diha sa atong Ginoo. So, tonight, dili na nako lang ngayon, let us prepare our hearts, no, nga magaduol pa diha sa presensya sa atong buhi na Ginoo, no, and to lead us tonight, no, let us welcome Sister Chantal Grace Kagwal. Amen, praise God. No, once again, no, may gabi sa ato ang tanan, o may gabi po sa atong mga kaisimulan na nag-tuning online. So tonight, since it is our prayer meeting, no, so we encourage everyone sa mga nag-tuning online, you can also pray to join with us
even though may naamo sa inyong mga panipalay. So, amen. So, tonight, mag-ato kita sa mga places where we can focus on praying nga sa atong na Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Shakarababaya karada sharada sikarababaya karada sharada sikarababaya. Oh, hallelujah. Shakarababaya karada sharada sikarababaya. Lord, hallelujah. Ikaw lang ang Jesus Christ. Kaya ang ginagay, Lord God, tonight, Father God, we acknowledge your Holy Spirit in this place. Oh, hallelujah. Shakarababaya karada sharada. Lord, anoint our lips, Father God, as we pray, Father God, anoint us, Lord God, Lord God, kung sa Ginoo ang mga altar, Lord God, and pray, Father God, kung isa mga pangalan, Father God, na angay na kayo ang Lord God, but Lord, before kami mag-start sa pagkapulian ka ng Diyos, we acknowledge you, Father God, as our personal God and Savior, Father God, hallelujah. O siya karababaya ka na siya, na si Lord, thank you, Father God, sa iyong anak, Father God, na si Jesus, Lord God, na mauwi, Lord God, nagdawag, Lord God, sa tanang mga lakos, Father God, sa tanang nagagwanta, Father God, at bihag ka na mo, O Diyos, may naghatag, Father God, of eternal life ka na mo, O God, hallelujah, karababaya ka na siya, na si karababaya ka na siya, na si Lord, we honor you, Father, Lord God, hallelujah, karababaya ka na siya, na si we acknowledge you, Father God, as our personal God and Savior, Father, O God, for you are our King of Kings, and you are our Lord of Lords, Father, O God, O Lord, wala natin mula baw niya ang kanino, O Diyos, hallelujah, o siya karababaya ka na siya, na si karababaya ka na siya, na si the Lord, there is no other God beside you, Father God, hallelujah, o siya karababaya ka na siya, na si karababaya ka na siya, na si karababaya ka na siya, na si O Holy Spirit, we welcome you in this place. We welcome you in our life. Hallelujah. O siya karababaya karada siya. Nas Lord, ko magaliyok, Lord God, sa matapisa ka na mo, Father God, as we pray tonight, Father God. O siya karababaya karada siya. Nas si karababaya karada siya. Nas Lord, as we hallow your name, Father God. Hallelujah. Our Father, which art in heaven, hallowed be your name, Father. We acknowledge you, Father God, that you are our Jehovah, Shikinu, Father God, in our life. That Lord, a righteous God, Father, who help us, Lord God, who discipline us, Father God, who equip us, Father God, hallelujah, in the name of Jesus, Lord, help us, Father God, na kami, Ginoo, makabarus, Father God, o kami, Father God, manginapuni, Lord God, na matarong yan sa mga tubangan, O Diyos, o siya karababaya karada siya, rasi karababaya karada siya, rasi karababaya karada siya, Lord, help us, Father God, as we walk, Father God, sa among Christian life, Father God. Ikaw, Lord God, ang mag-correct ka na mo, Father God. Help us, Father God, na consider God. We can press forward, Father God, and not looking back, Father God, sa mga self, Lord God. Lord, help us, Lord God, as we all process, Lord God, sa kanagan ni righteousness, Father God, sa holiness, Father God. Help us, Father God, to choose, Lord God, what is right, Father God, sa among pag-serve ka kanino, O Diyos. And Lord, help us, Father God, to prioritize you always, Lord God, na kununay, Father God, ikaw ang among ginauna, Lord God, sa among kinabuhi, karababaya, karada, shararasi, karababaya, Lord, you are our Jehovah, Shikinu, Father God. And Lord, we pray, Father God, na kanang righteousness, na anaa kanimo, Lord God, makita po ka na mo, Father God, Lord, sa among paglakaw, Lord God, physically, Lord God, mentally, Lord God, spiritually, Lord God, emotionally, Father God, makita ka na mo, Lord God, ang manifestation, Lord God, iha sa inyong mga image, Father God, the Lord, mahimo bing living epistle, Father God, towards others, Father God, na makita ka na mo, Lord God, ang pagbago, Lord God, na makita ka na mo ang changes, Father God, o siya karababaya karada siya, rasi karababaya karada siya, Lord, help us, Father God, to teach, Lord God, our own self, Lord God, hit us, Lord God, hit, Lord God, na kanang na kami, Lord God, kundi, Father God, magabalik sa ang old nga kanang old self, Father God, na Lord, help us, Father God, na kundi, Lord God, we will conquer, Father God, bisan unsa pa man na among ginatubang, Lord God, yung fear, Father God, even, Lord God, yung mga distraction, Ginoo, sa pag-serve ng mula, kanimo, O Diyos, hallelujah, o siya karababaya karada siya, rasi karababaya karada siya, Lord, we declare, Father God, and we hallow your name, Father God, that you are our Jehovah Makadesh, Father God, who sanctifies us, Lord God, from all our unrighteousness, Heavenly Father, Lord, right now, Father God, we ask, Lord God, for forgiveness, Lord God, sa tanang mga sala, Ginoo, na among nabuhat, Lord God, pinaagi sa mong Papa, Lord God, even in our actions, Lord God, in our thoughts, Father, Lord God, Lord, help us, Lord God, sanctify, Lord God, every area, Lord God, sa among kinabuhi, O Diyos, na mahimo, Lord God, tanang area sa among life, Lord God, it will be, Lord God, pleasing, Lord God, into your image, Lord God, pleasing, Lord God, into your throne, Father, O God, the Lord, ikaw, Ginoong Jesus, Lord God, na mag-control ka na, Lord God, hindi kami, Father, O God, na mag-dumana sa among self, o siya karababaya karada siya, rasi karababaya karada siya, Lord,
We surrender our lives niya kanino Ginoong Jesus, Lord. We surrender, Lord God, our attitude, Lord God. We surrender our character, Father God. Kung naapaman Ginoo mga pamatasan nga dili maayo in the name of Jesus, Lord. Ikaw, Father, O God, ang maghahatag ka na, Lord God, o kusog, Lord God. Tundiin, Father, O God, makalikay, Lord God, sa bisan usa nga tentasyon, Lord God, sa bisan usa magutang, Father, O God, that make us, Lord God, na makasala, Father God, in the name of Jesus. O siya karababaya karada siya, rasi karababaya karada siya, rasi Lord. Ikaw, Father, O God, na maghahatag ka na mo, Father, O God, o kuntiin, Father, O God, kusog, Lord God, courage, Father, O God, that can evil, Lord God, to resist the devil, Father, O God, that lead kami, Lord God, makasala, because, Lord, you already paid us, Father, O God, hallelujah. O siya karababaya karada siya, rasi, remind us, Father God, that we are already saved, Father, O God, hallelujah. O siya karababaya karada siya, rasi, karababaya karada siya, rasi, karababaya, Lord, we declare, Father, O God, and we honor you, Father God, as we hallow your name, Lord God, that you are our Jehovah Shammah, Father God, hallelujah. That, Lord, wala po ka, Lord God, nagbiya ka na mo, Ginoong Jesus, ka, Lord, bisan asa kami mo ato, Father God, ikaw nag-auban ka na mo, Ginoong Jesus. We thank you, Father God, for your great love, Lord God. We thank you, Father God, ikaw kanuna, Lord God, nag-auban ka na mo, Lord God, even, Lord God, sa mga places, Lord God, yung kung asa minimo ipadala, Father God, na, Lord, walay kahadlok sa among kasing-kasing, Lord God, walay kahadlok sa muna-una, Lord God, na mag-share sa imong gospel, Lord God, because, Lord, you will be with us, Father God, wherever we go, Father God, in the name of Jesus, hallelujah. O siya karababaya karada siya, rasi, karababaya karada siya, rasi, karababaya karada siya, rasi, Lord, even, Father, O God, ikaw Ginoo, maghahatag ka na mo, Father, O God, kung gusto mo babastong, Father, O God, na kundi in, Lord God, we can able, Lord God, go places, Ginoo, nga asa, minimo dalaon, Ginoong Jesus, boldly, Lord God, hallelujah, siya karababaya karada siya, rasi, karababaya karada siya, o karababaya karada siya, rasi, karababaya, Lord, we thank you, Father, O God, ikaw, Ginoong Jesus, ang naghatag ka ng, Lord God, of assurance, Father God, na dili kami angay, Lord God, mahadlok, Lord God, sa sunod ka adlaw, Lord God, sa mga pag-atubangon, Ginoo, sa mga trials, because, Lord, ikaw, Ginoong Jesus, ang nagakupkop ka na, Lord God, na nagabuhit ka na, Lord God, hallelujah, siya karababaya karada siya, rasi, Lord, we pray right now, Father, O God, kung naamang ni kay suunan, Father, O God, that ask, Lord God, continue, Lord God, protection and guidance. Lord, we pray, Father, O God, ikaw Ginoo mag-extend sa imong kamot, Father, O God, and Lord, ikaw Ginoo mag-guide na sa ilaha, Father, O God, even in their decision making, Father God, hallelujah. O siya karababaya karada siya, because Lord, you are our Jehovah Shalom, Father, O God. You are our God, Lord God, na nagahatag ka na mo og kalinaw, Father God, hallelujah. O siya karababaya karada siya, rasi, karababaya karada siya, Lord, we pray, Father, O God, whatever Ginoo, na mga challenges na mong giatubangan, Lord God, mentally, Father, O God, Lord, we pray, Father, God, in the name of Jesus, walay ka kung ang yawa, Father, O God, na makakos of anxiety, Lord God, sa mga kaisunan, Lord God, makakos of worries, Lord God, sa mga kaisunan, Lord God, makakos of depression, Lord God, sa mga kaisunan, in the name of Jesus, because, Lord, you are our peace, Father, O God, hallelujah. O siya karababaya karada siya, rasi, karababaya karada siya, rasi, Lord, in you, Father, O God, we are safe, Lord God, in your place, Father, O God, in your presence, Father, O God, we are secure, Father God, hallelujah. O siya karababaya karada siya, rasi, karababaya karada siya, rasi, Lord, remind us, Father, O God, nga sa imuha lamang magabuhon dito sa mga panahon, Lord God, na kundi, Lord God, we have problems, Lord God, we have struggles, Lord God, Lord, remind us, Lord God, nga sa imuha, Lord God, magadukdok, Lord God, to seek you first, Lord God, and everything we do, Father God, hallelujah. O siya karababaya karada siya, rasi, karababaya karada siya, rasi, o halalala karababaya karada siya, rasi, karababaya, Lord, we declare, Father God, na bisan, Lord God, ikaw nag-aayo, Lord God, sa kanang mga balatian, Father God, sa mga kaisuunan, Lord God, in the name of Jesus, because, Lord, you are our Jehovah Rufi, Lord God, Lord, you are our great physician, Father God, in the name of Jesus, Lord, kung naman may mga kaisunan right now, Lord God, that pray for God, for healing, Lord God, extend your hands upon them, Father, Lord God, and we pray healing upon them, Father God, in the name of Jesus. Nothing is impossible, dihaan mo, O Diyos, even sa mga sakit-sakit, Father God, in the name of Jesus. Hallelujah, siya karababaya karada siya, rasi, karababaya karada siya, rasi, we believe, Father, O God, na Lord, ikaw na nagbayad, Lord God, apil na yung mga sakit-sakit, Lord God. Hallelujah, karababaya, imuna nang gibayaran, O Diyos, walay ka kung magyawa, Father, O God, na kung diin Ginoo, mag-inflict sa mga physical bodies in the name of Jesus. Hallelujah. O siya karababaya karada siya, rasi, Lord, in the name of Jesus,
Walay gawin magyawa, Lord God, to destroy our physical body, Lord God. Even, Father, oh God, sa mga ikuna ng Moreno, Lord God, we pray for tatay, Lord God. Lord, we declare healing upon him in the name of Jesus. We pray for good result, Lord God, sa iyang laboratories, Father, oh God. And Lord, I pray, Father, oh God, ikan sa iyang ulo, Lord God, nato sa iyang napalapang, Father, oh God. Ikaw mag-restore, Lord God, sa iyang lawas, kanunay, O Diyos, in the name of Jesus. Hallelujah. Usya karababaya karadasara, even kay nanay, Father, oh God. Lord, we pray, Father, oh God. Ikaw kanunay mag-ahatag kay nanay, Lord God, umayong lawas, Father, oh God. Even, Lord God, a normal blood pressure, diha kaniya, O Diyos, in the name of Jesus. Hallelujah. Usya karababaya karadasara, Lord, protect him, Lord God. Guide her, Father, oh God, na walay kahukang yawa, Lord God, to destroy, Lord God, her body, Lord God, because, Lord, she is your vessel, Father, oh God. Hallelujah. Usya karababaya karadasara, si karababaya karadasara, si Lord, healing, Father, oh God, malapuson, Father, oh God, ang mga plano sa yawa, Lord God, diha sa iya, O Diyos, hallelujah. Even, Lord God, kay Uncle Chito, Lord, we pray, Father, oh God, for his kanagaling normal, Ginoo, blood sugar, Lord God, normal na blood pressure, Lord God, and Lord, we pray, Lord God, that every medicine niya ginatake, Lord God, it is only just an instrument, but Lord, you are his one and only great physician, Father, oh God, in the name of Jesus, hallelujah. Usha karababaya karadasara, si karababaya karadasara, si, oh, halalala karababaya karadasara, si karababaya, even kay Sherwin, Father, oh God, I pray, Lord God, sa normal Ginoo, ang iyang cholesterol, Father, oh God, ang sa iyang liver, Lord God, ang iyang blood sugar, Lord God, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, wala siya kung ang yawa, Lord God, na magadaon siyang physical galawas, Lord God, because He is your servant, Lord God, hallelujah, karababaya, karadasara, nasik, karababaya, that Lord, His body, Lord God, is your temple, Father, oh God, and Lord, wala kung ang yawa, Lord God, na magadestroy ang temple, Lord God, hallelujah, usya, karababaya, karadasara, nasik, karababaya, karadasara, nasik, Lord, bisan pa man sa mga kaisunan right now, Lord God, that prayer for healing, Lord God. Lord, we pray, Lord God, answered prayers, Lord God. Diha sila ginapakayo, Ginoo nga kaayuhan, Lord God, sila physical kalawas in the name of Jesus. That truly, Father, God, ikaw Ginoo, magahatag, Father, God, maayong kanlawas, kanunay, O Diyos. And Lord, we declare, Father, God, and we praise you, Father, God, that you are our Jehovah Jireh, Lord God, sa mong kinabuhi. Lord, dagan salamat, Lord God, that your provision, Lord God, shall be seen, Lord God, in our lives, Father, God. That Lord nga, ikaw Ginoong Jesus, magahatag ka namo, Ginoo, assurance, Lord God, nga dili ni angay mabala ka, Lord God, even financially, Lord God, because Lord, we believe, Father, God, nga imong grasya, Lord God, magkaabot-abot, Father, God, and Lord, your blessings, Lord God, is always on time, Father God, hallelujah. Usya ka na babaya ka na nasyara, si Lord, we declare, Lord God, that this year, Lord God, the year of conquest, Father, God, tanan kini Ginoo, pabati sa imong mga anak, Father, God, Lord, we declare nga wala kay anak, diri sa Ginoo nga nagkalisod financially in the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, we rebuke, Father, God, the spirit of poverty in the name of Jesus. In the name of Jesus, hallelujah. Usya karababaya karadasara, si Lord, did not allow the enemy, Lord God, even, Lord God, na magkakawaton ka namo, Lord God, ang mga salapit, imong isiyal ka namo, O Diyos, in the name of Jesus. Lord, we pray, Father, O God, that you will bless us, Lord God, bountifully, Father, O God, favor upon favor, Father, O God, promotion, Father, O God, more customers, Lord God, more clients, Father, O God, more business, Ginoo, nga mula po, Lord God, hallelujah, nga mula po, nga ma-expand, Father, O God, na Lord, daghan mga farmer, God, na magkaroon of good harvest, Lord God, in the name of Jesus, that Lord, you will provide everything, Lord God, that we need, Lord God, because we believe, Father, O God, that your provision, Lord God, shall be seen, Lord God, in our life, Father God. Lord, we pray, Ginoo, ikaw, Ginoo, magahatag ka na mo, Father God, of wisdom and knowledge, Lord God, on how to handle the finances, Lord God, Ginoo, ipiyal ka na mo, O Diyos. Ngayon, mahimo, Father God, nga ka na galing responsible, Lord God, even in giving sa our tithes, Father God, in the name of Jesus. Hallelujah, siya karababaya ka na dasyara. So Lord, teach us, Lord God, to be a cheerful giver, Lord God. Hallelujah. O siya karababaya ka na dasyara, si karababaya oh, hallelujah, siya karababaya karadashara, si karababaya. Lord, we declare, Father, O God, that you are our banner, Father, O God, that no one, Father, O God, can defeat us because, Lord, you are our banner, Father God. Lord, the position of enemy, Lord God, is under our feet in the name of Jesus. Hallelujah. Usya karababaya karadashara, sika, Lord, ikaw mag-auban ka na among Ginoo, bisan unsa man nga mga pagsulay, among mga pag-akubangan, Lord God, hallelujah. Because, Lord, we already won the battle, Father God, in the name of Jesus.
Hallelujah. Shakarababaya karada sharagasi, karababaya karada sharagasi. Lord, open our eyes, Father, O God, sa tanan ng mga spirits ni Satan, Lord God. Hallelujah. Shakarababaya karada sharagasi. Lord, reveal to us, Father, O God, kung sama ng mga plano sa kaaway, Lord God, na kami, Lord God, ikaw maghahatag ka na mo, kusog ka basto, Lord God, na mahimo we prepare, Father, O God, sa tanan, Ginoo, ng mga batang na mong pag-atubangan, Lord God. And Lord, we declare victory, Lord God, sa among kinabuhi in the name of Jesus. Hallelujah. O shakarababaya karada sharagasi, karababaya karada sharagasi. Lord, you are our great shepherd, Father, O God. You are our Jehovah Ruhi, Father, O God. And Lord, we pray, Father, O God, ikaw kanunay maghahatag ka na mo, Diyos, ug kauhaw diha sa imong pulo, Lord God. Kauhaw sa imong presensya, O Diyos, na Lord, kanunay na mo, Lord God, pag-itawon, Ginoo, imong presensya, Lord God. That Lord, we will long for your voice, Father God, hallelujah. O shakarababaya karada sharagasi, karababaya karada sharagasi, karababaya. Oh, hallelujah, shakarababaya karada sharagasi, karababaya. Lord, we glorify your name, Jesus, hallelujah. And we thank you, Father, O God, for always taking good care, Lord God, of us, Lord God, not only physically, but Lord, spiritually, Father God, sa mga panahon niya na yung mga kalilahon. Lord, thank you, Father, O God, for always, Lord God, and filling our cup, Lord God, every time, Lord God, it runs dry, Father God, in the name of Jesus. Hallelujah. Shakarababaya karada sharagasi, karababaya karada sharagasi. Lord, as we continue to pray, Father God, hallelujah, ikaw, Ginoo, mag-auban ka na mo, Holy Spirit, karababaya karada sharagasi, karababaya. Let us pray for ourselves, and let us pray for our partners, let us pray for our family, for our pastors, for our churches, hallelujah. O shakarababaya karada shakarababaya karada sharagasi, karababaya karada sharagasi. Lord, we praise you, Father, O God, hallelujah. Karababaya karada sharagasi, thy kingdom come, thy will be done, Father, O God. O karababaya karada sharagasi, karababaya karada sharagasi. Lord, we thank you, Father, O God, and we glorify your name, Father God. Lord, as I can draw, Lord God, into your presence, Lord God, I humble down myself before you, Father, O God. And Lord, I pray, Ginoo Jesus, thy kingdom come, thy will be done, Lord God, sa akong kinabuhi, O Diyos. I believe, Father, O God, na daghan pa, Ginoo, ang imong plano, Lord God, sa ako ang life, Lord God. Daghan pa, Ginoo, ang imong i-prepare, Lord God, para ka na ko. And Lord, I pray, Father, O God, whatever your plans, Lord God, toward me, Father, O God, Lord, ikaw, Ginoo, mag-ahatang, Lord God, o ka na galing wisdom ka na ko, Lord God, ka na ko personally, Father, O God, so that I can able, Lord God, to see, Lord God, your plans for my life, Father God, hallelujah. O siya ka na babaya, Lord, thy kingdom come, thy will be done sa akong mga plano, O Diyos. Thy kingdom come, thy will be done, Father, O God, even sa akong family, O Diyos, hallelujah. Lord, I pray, Father, O God, ikaw ginoo mag-move ka na ako, Lord God. Lord, equip me, Father, O God. Teach me more, Lord God, about you, Father, O God. Lord, discipline me, Father, O God, sa mga panahon, Ginoo, na naaman, Ginoo, kagahit sa akong ulo. Lord, ikaw, Lord God, mag-remind ka na ako, Father, O God, to be obedient, Father, O God, sa akong pastor, Lord God, to be obedient, Lord God, sa akong mga leaders, Lord God, hallelujah. O siya karababaya karada sharagasi, karababaya karada sharagasi. Lord, that will be done, Father, O God, sa akong plano sa life, Lord God, hallelujah. O siya karababaya karada sharagasi, Lord, even, Father, O God, sa akong mga personal na needs, Lord God, thy kingdom come, that will be done, Father, O God. Even, Ginoo, akong ginataas niya, kalimo, O Diyos, ang ako ang partner, Lord God, si Sherwin Wardy, Lord God. Kapwa, Lord, I pray, Lord God, for his life, Lord God. Lord, that he will be a blessing to others, Father, O God. Lord, that as you use him, Father, O God, mightily, Lord God, ikaw, Panginoong Jesus, ang mag-expand, Lord God, sa iyang territory, Lord God, in the name of Jesus. I declare and I pray for promotion upon him, Lord God, in the name of Jesus, my Lord. He will be on top, Lord God, ng dati, Lord God, even sa iyang position, Lord God, sa trabaho, my Lord. Ikaw, Ginoo, mag-promote siya, Lord God, increase iyang salary, Father, O God, so that we can able to share, Lord God, the blessings, Ginoo, ngayong ipiyal ka na mo, O Diyos, hallelujah. Lord, even sa iyang physical body, Lord God, sa iyang health, Lord God, in the name of Jesus. Lord, I surrender him niya, kanimo, Lord God. Lord, ikaw magatudlo siya, Lord God, how to manage, Lord God, his health, Lord God. Discipline him, Lord God, even, Lord God, sa iyang kanagaling pagkaon, Father God, in the name of Jesus, hallelujah. O siya karababaya karada sharagasi, Lord, no weapon form of the enemy, Lord God, shall prosper in his life, Father, O God. Especially, Ginoong Jesus, sa kinabuhi sa akong mga anak, Ginoo, kay Steph, Lord God, and kay Paul, in the name of Jesus, Lord, thy kingdom come, thy will be done sa kinabuhi sa akong mga anak,
in the name of Jesus. Lord, ikaw Ginoong Jesus, ang mag-preserve diha sila, Lord God. Lord, ikaw Ginoong magatabong diha sa ila, Ginoo, sa imong hamiling na dugo, Lord God. Even sa ilang physical na lawas, Lord God, sa ilang health, Lord God, mentally, Lord God, emotionally, and above all, Lord God, spiritually, in the name of Jesus, I declare, Father, O God, that they will continue to grow and grow, Father, O God, na mahimo silang mature, Lord God, diha, Ginoo, sa pag-serve diha, kanimo mature, Lord God, sa ilang knowledge and wisdom of you, Father God, hallelujah. Usha karababaya karada sharada si karababaya karada sharada si Lord, I pray, Father, O God, na mahimo silang salt and light, Lord God, sa ilang pag-eskwela, Ginoo, sa mga person, Lord God, that surrounds them, Father, O God, na mahimo silang good model, Father, O God, na Lord, mag-manifest, Lord God, ang inyong kahimayaan diha sa ilang kinabuhi, O Diyos. And Lord, I declare, Father, O God, wala yung mga pintasyon, Lord God, na magaduod diha sa ila, O Diyos, in the name of Jesus. Karababaya karada sharada si karababaya karada sharada si Lord. Even I pray, Father, O God, for my family in Cotabato, kay David, kay Aki Love, Lord, I pray, Lord God, for their protection, Father, O God, for their health, Father, O God, even kay David, Lord God, sa ihang pag-review, Lord God, sa IELTS, Lord God, in the name of Jesus. Lord, knowledge and wisdom upon her, Father, O God, whatever your plans in her life, Father, O God, maugin ni matuman, O Diyos. And I pray, Father, O God, na sila Ginoo makailag niya kanimo, O Diyos, hallelujah. O siya karababaya karada siya si Lord, sa akong family sa Antiki, Ginoong Jesus, kay nanay, kay mama, Lord God, kay tata, Lord God, sa akong mga kaisuunan, Father, O God, kay Kuya Ryan, Ginoo, kay Junjun, Father, O God, o kay Angel, kay Dindin, Lord, I pray, Father, O God, that for my family, Lord God, my nephews and nieces, Lord God, na Lord, mahimo silang malampuson, Lord God, silang pag-eskwela, Lord God, malampuson sa ilang trabaho, Lord God, in the name of Jesus, Lord. Send, Lord God, more customers, Father, O God, sa negosyo sa Kuya, in the name of Jesus, Lord. The kingdom come, there will be done, Lord God, in His life, Father, O God, and I believe, Lord God, sa mga sharing na po sa ila, Father, about you, Father, O God, I pray, Ginoo, nga sila makailan diya kanimo, Lord God, magadawat diya kanimo, O Diyos, because I believe, Lord God, nothing is impossible diya kanimo, O Diyos, bisan na yung pamamili, Angel, Lord God, diya sa ila, karababaya, karada, sharada, Lord, even I pray, Father, O God, karababaya, karada, sharada, Lord God, kay Kuya Steven, Lord God, o kay Ate Nini, Ginoo, nga nasa gawas, Lord, protect them, Father, O God, good health, Lord God, diya sa ila, O Diyos, o siya karababaya, karada, sharada, Lord, ikaw mag-bless, Lord God, sa tibuok na mga family, Lord God, the kingdom come, thy will be done, Father, O God, karababaya, karada, sharada, karababaya, karada, sharada, Lord, as we continue to pray, Father, O God, for our church, Lord God, we declare, Father, O God, good health and strength, Lord God, sa among senior pastor, Lord God, Dr. Samuel Dongkor, Father, O God, in the name of Jesus. Lord, we thank you for his life, Lord God. He is a blessing to us, Father, O God. And Lord, we pray, Lord God, ikaw mag-bless sa iyang kinabuhi. Kauban sa iyang partner, Ginong Jesus, kay Mama Rose, Lord God, sa ilang mga anak, sa mga apo, Lord. We pray, Father, O God, yung isang usa man ang ilang functions sa NFGC, Lord God, na mahimo silang effective, Father, O God. And I pray, Father, O God, na daghan pang church na ma-plant, Lord God, pinaagi sa NFGC, Lord God, with the leadership, Lord God, of our dear senior pastor, Father God. And we pray, Lord God, na kining church, Lord God, mulambo, Lord God, because, Lord, this church, Lord God, belongs to you, Father, O God, hallelujah. O siya karababaya karada sharada karababaya karada sharada oh, hallelujah, karababaya karada sharada Lord, even we pray, Father, O God, for Dr. Diki, Father, O God, uli mo, Lord God, sa mga teacher, Lord God, sa MIT, Ginoo. Lord, we pray for knowledge and wisdom, Lord God, upon them, Lord God, even sa mga students, Father, O God, sa MIT, Father God. We pray, Father, O God, na mahimo kami matinun-ano, Lord God, sa mga pag-eskwela, Father, O God. Even, Lord God, mahimo kami, Lord God, obedient, Lord God, and obeying, Father, O God, the commands, Father, O God, pinaagi, Lord God, sa mga instructors, Father, O God. Lord, we thank you, Lord God, that the MIT, Lord God, is a blessing to us, Father, O God, hallelujah. And we pray, Father, O God, na daghan pa kang Ginoo, na ipadala, Ginoo, ng mga students, Father, O God, hallelujah, na ma-train, Father, O God, karababaya karada sharada karababaya karada sharada Lord. We pray, Father, O God, even, Lord God, sa among branch, Lord God, dili sa Bangkal, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, we continue to pray, Father, O God, and McLean, Lord God, sa yuta, Ginoo, na imong ihatag ka namo, mapagatupuran, Ginoo, sa imong simbahan, in the name of Jesus. Lord, prepare the land, Father, O God, na pagatupuran sa imong simbahan, because we believe, Lord God, bisan usa pa man ang amount, Lord God, gamay na Lord God, ihatag mo, Lord God, because you are our big God, Father God.
You can do all things, Father O God, hallelujah, in your name, Father O God. We claim it, Father O God, in the name of Jesus, hallelujah. Lord, ihatag ka na mo ang yuta, Father O God, na bountiful ang harvest, Lord God, sa mga kalag, Father O God, from north, east, south, west, Lord God. Na Lord, ang among mga silingang Ginoo, nga mga kadungog sa imong pulo, na Lord, sila Ginoo mapago, Lord God, hallelujah, Lord. Oh, let your Holy Spirit, Father God, move, Lord God, in their lives, Father God. I believe, Lord God, that there is power in your word, Father God, hallelujah. Kung siya karababaya, karada, si Lord, even I pray, Father God, ikaw, Ginoo, magahatag, Father God, o kanang provision, Ginoo, sa kanang needs na mo, Lord God, na makapalit, Lord God, o kanang una mo nga church lot in building, Father God, in the name of Jesus, hallelujah. Kung siya karababaya, karada, si Lord, even we pray, Father God, for our board members, Lord God, kay Uncle Chito, Lord God, kay Sister Lynn, Father God, hallelujah. Lord, we pray, Lord God, kay Nanay, Lord God, kay Teresa, Father God, even kay Shermaine, Lord God, Usakwa, Lord, in the name of Jesus, hallelujah. Lord, unite us, Lord God, every meeting, Father God, nga naagad ang understanding, Lord God, nga na obedience, Father God, even, Lord God, na ma-materialize ang tanan ng mga plans, Lord God, because, Lord, inita ng alang diha kanimo, O Diyos, hallelujah, sa kahimayaan sa imong kingdom, O Diyos, siya karababaya, kararasi, karababaya, o karababaya, kararasi, Lord, we pray, Father God, sa pinapray, Lord God, sa muang year, Pastor, Lord God, Pastor Cynthia Versales, Lord God, kauban ni Tatay, Father God, o sila mga anak, kay Karen, kay Tiboy, kay Cesar, Lord God, kay Kuya Nunoy, in the name of Jesus, Lord, bless the Versales family, Father God, preserve them, Father God, open la Teresa and Gray, in the name of Jesus, hallelujah. Nobody can help them but you, Father God, in the name of Jesus. Lord, no weapon form of the enemy shall prosper, Lord God, in their lives, Father God, in the name of Jesus. Their health, Lord God, their mental, Lord God, their emotional, Father God, their physical body, Lord God, in the name of Jesus. Pinita na, Lord God, iha belong sa iyo, O Diyos, thy kingdom come, thy will be done, Father God. Sa Lord, mahimo, Lord God, na malampuson, Ginoo, ang Versales family in the name of Jesus. Karababaya, karada, Lord, protection kay Tatay kanunay sa pagbiyahe, Ginoo. Ikaw, Ginoo, magagay diha sa iya, Father God, sa kadalanan, Father God. Send thousands of your angels, Lord God, to guide him, Father God. Even, Ginoo, sa family niya, Uncle Chito, Lord God, sa iyang mga anak, Father God. Lord, we pray, Father God, ikaw mag-bless, Lord God, even sa iyang mga apo, Father God, in the name of Jesus. Lord, we pray, Father God, for your protection, Lord God, good health and strength. Lord, unite them in love, Lord God. Unite them in understanding, Father God. Unite them, Father God, kaya kanunay, Lord God, ang pag-serve niya kanino mga matinudanon, Father God, in the name of Jesus. Lord, I pray, Lord God, even, Lord God, comfort kay Uncle Chito, Father God. We pray, Father God, ito kanunay magapabati diya sa Lord God, sa imuang bugma, Lord God, even, Lord God, in the absence of anti-malady. Lord, I pray, Lord God, na mabati niya, Lord God, ang imuang bugma, Father God, hallelujah. Kung siya karababaya, Lord, sa life, Lord God, in Sister Lynn, Father God, kauban ni Bon, Lord God, o gitangtan in the name of Jesus. Bless the Caliso family, Father God, in the name of Jesus. Thy kingdom come, thy will be done, Father God. Nobody can help them, Lord God, but you, in the name of Jesus. That, Lord, this family, Lord God, mag-serve diha kanimo faithfully, Lord God, mightily, Father God, o matinud-anon, Father God, in the name of Jesus. Lord, I pray, Father God, ikaw, Ginoo, magalid diha sa ila, Father God, even kay Von, Father God, in the name of Jesus. Karababaya, Lord, nothing is impossible diha kanimo. Lord, we pray and we declare, Father God, use him, Lord God, transform him, Father God, discipline him, Father God. And Lord, I pray, Father God, even his taste buds, Father God, na mawalan o gana, Lord God, sa mga vices, in the name of Jesus. That, Lord, make him a man you want him to be, Father God, to lead his family, Lord God, towards you, Father God, hallelujah. O siya karababaya, Lord, even we pray, Father God, for kanang serving, Lord God, together with his family, Ginoo, sa Akuan, Lord God, kay Paul and kay Steph, Lord God, that, Lord, unite us, Father God, in understanding, Lord God, even our marriage, Lord God, ikaw kanunay, Ginoo, magapaligkon, Lord God, that, Lord, you will be the center, Lord God, sa among kanang pag-uban, Father God, understanding, Lord God, and Lord, mag-above, Lord God, ang kanang gugma and loyalty sa matag usa, Lord God, faithfulness, Lord God, sa matag usa, Father God, even we pray, Lord God, sa mga leaders, Father God, in every department, in the name of Jesus. O siya karababaya, Lord, I pray,
pray, Father, oh God, for children's department, Lord God, with the leadership of Cindy, Lord God. Lord, I pray, Lord God, in the name of Jesus, si Kinapuy, ni Lizzie, Lord God, ni Tanya, ni Sofia, Lord God, ni Ading, Lord God, ni Tep-Tep, kung ni Budong, Lord God, ni Tantan, Lord God, ni Gray, Father, oh God, ni Stephanie, Lord God, hallelujah, karababaya, karadashara, si Lord, ni Lloyd, Father, oh God, ni Jane, Father, oh God, ni Tanya, Father God, karababaya, karadashara, si Lord, ni Devin, Father, oh God, hallelujah, o siya karababaya, karadashara, si Lord, I pray, good no, makili mga bata, Lord God, as they grow up, Father, oh God, mahimo silang mature, Ginoo, knowledge and wisdom, diha, kanimo, o Diyos, na Lord, dili mahimo kawa ang ilang natunan, Lord God, sa Sunday school, but Lord, we pray, Father, oh God, na kini, Ginoo, mag-preserve diha sa ila, Lord God, Lord, use these children, Lord God, as the new generation, Ginoo, na mahimong leaders in the name of Jesus, hallelujah. Usha karababaya karadashararasi, karababaya karadashararasi. Lord, I pray, Father, oh God, ikaw mag-bless sa life ni Cindy, Ginoo, kauban, ni Vincent, Father, oh God, ni Kiro, Lord God, ni Duzon, Lord God, ni Tep-Tep, Lord, bless their family, Lord God, blessing upon blessing, Lord God, hallelujah, favor upon favor, Father, oh God, and I pray, Ginoo, no weapon force of the enemy, Lord God, shall prosper, Lord God, sa Palamos family, in the name of Jesus. Lord, I pray, Father, oh God, na nagaling increase, Lord God, sa sweldo ni Pen-Pen, Ginoo. I pray promotion, Lord God, and Lord, more customer, Lord God, diha sa sideline business ni Pen-Pen in the name of Jesus. Na Lord, mahimo sila, Father, oh God, na faithful and obedient diha kanimo, O Diyos. I believe, Lord God, na daghan ka plano diha sa iyang kinabuhi, Father, oh God. And I pray, Father, oh God, even, you know, Ate Riza, Lord God, as she handled the women's department, Lord, I pray na kanang mga nanay, Lord God, din sa Bangkal branch, Ginoo, mahimo matinud-anon, Father, oh God, that Lord, we will be more faithful, Lord God, loyal diha kanimo, O Diyos, karababaya karadashararasi, karababaya karadashararasi, o siya karababaya karadashararasi, karababaya karadashararasi, Lord, sila Ate Lea, Lord God, sa Ate Inday, Lord God, si Angel, Lord God, si Dea, Lord God, si Nanay, Ginoo, ako, Lord God, si Lynn, si Cindy, Father, oh God, Lord, si NN, Father, oh God, o siya karababaya karadashararasi, Lord, kanan ng mga nanay, Father, oh God, si Ate May, Lord God, si Ate NN, Father, oh God, Lord, I pray, Ginoo, use us, Lord God, mothers, Father, oh God, na kung diin, Ginoo, mahimo may suga, Lord God, sa mga panimalay, Lord God, na mahimo kami, Lord God, good model, Lord God, sa mga anak, Father God, hallelujah. Even we pray, Father God, for Brother Kim, Lord God, as he handle, Lord God, the men's department, na Lord, you will raise more fathers in this church, Lord God, in the name of Jesus. Lord, I pray, Father God, ikaw mag-bless, Lord God, si kinabuhi, Lord God, ni Arvin, Lord God, kauban ni Karen, that Lord, in the name of Jesus, right now, we declare healing upon healing, Lord God, diha sa life ni Karen, Lord God. Lord, we pray, Lord God, sa normal na blood pressure, diha sa iya, Lord God, in the name of Jesus. Lord, nothing is impossible diha kanimo, Lord God, hallelujah. You said, Lord, you said in your word, Lord God, na bisan, kagamay lang, Lord God, na mustard seed, Lord God, we can able, Lord God, to move mountains, Father, oh God. And Lord, we pray, Father, oh God, as she faithful, Lord God, ka mag-serve diha kanimo. Lord, ikaw magapakita kay Karen, Father, oh God. Ikaw, Ginoong Jesus, Lord God, is ka na galing, Lord, abiga, Lord God, that you can turn, Lord God, the world, Lord God, upside down, Lord God, and Lord, make their marriage, Lord God, make their family, Lord God, kay Arvin o kay Karen, Ginoo, nga mahimo silang witnesses para kanaganing vessel, Father, oh God, nga ilang family, Lord God, ma-change, Lord God, ma-transform, Father, oh God, pinaagi kay Karen o kay Arvin, Father, oh God, in the name of Jesus. Nga Lord, dili mahimong awang ang mga Bible studies kaya sa ila, because Lord, ang ilang family, Ginoo, makailad niya kanimo, O Diyos. And even I pray kay Kim, Father, oh God, you see, Lord God, mighty leader in them, Father God, even kay Von, Father, oh God, kay Tatay, Father, oh God, kay Sherwin, Father, oh God, Lord, kay Kuya Jonathan, Father, oh God, Lord, bring him back to you, Father, oh God, hallelujah, Lord, piraha siya, balik niya kanimo, Father, oh God, that Lord, he will long, Lord God, for your word, Lord God, he will long, Lord God, for your presence, Father, God, even for Kuya Dave, Father, God, in the name of Jesus, karababaya, karadasya, si Lord, ako ginataas niya kanimo, Ginoo, ang music team, Father, oh God, kauban ni Loria, Lord God, ni Kiro, Lord God, ni Kim, Father, oh God, ni Paul, Father, God, in the name of Jesus, hallelujah, Lord, ni Jeka, Lord God, ni Yani, Lord God, ni Dea, Father, God, Lord, ni Angel, Lord God, ni Liz, Father, oh God, even at Teresa, Father, oh God, ni Bianca, Lord God, ni Nika, oh God, Father, oh God, Lord, akong ginataas niya kanimo, Lord God, ang worship team, Father, oh God, Lord, make us holy and righteous, Lord God, in your name, Father, God, hallelujah. Na Lord, tagaili ka muna, Lord God, at kauhaw, Lord God, diya sa inyong
pulong, Lord God. Lord, keep us falling in love with you, Father God, in the name of Jesus. Lord, I pray, Lord God, that there is no division, Lord God, in music in the name of Jesus. Lord, I pray, Lord God, loyalty, Lord God, diha kanimo and loyalty na mo kay nanay, Father God, in the name of Jesus. Karababaya karada sharada si, karababaya karada sharada si, Lord. We pray, O God, mo ginataas, Ginoo ang multivista nga branch in the name of Jesus. Lord, we pray all the leaders there, Father, O God, all the members, Father, O God, that Lord, we will continue to grow and grow, Lord God, in maturity of you, Father, O God. Lord, and I pray, Ginoo Jesus, ikaw magabagyo, mga bago silang kasing-kasing, Father, O God, even, Ginoo, sa mga panahon, Ginoo, nga wala si nanay dito physically, but Lord, their faithfulness, diha kanimo, O Diyos, kanunay nagapakita, Father, O God, kanunay nila mabati, Lord God, ang iyong presensya in the name of Jesus. Lord, among ginaampo, Lord God, ng ilang faithfulness, dili magbase, Lord God, sa attendance ni nanay. But Lord, we pray, Father, O God, that their faithfulness, Lord God, will be focused on you, Father God, karababaya karada si Lord. Ikaw magapalambo, Lord God, dito sa Multivista branch, Father, O God, more members, Lord God, ang kalag, Lord God, yung mga doon, kaya kanimo, O Diyos, o siya karababaya karada si Lord, understanding, Lord God, sa matagpusa nga membro, Father, O God, loyalty, Lord God, diha kanimo, o kay nanay, Father, O God, hallelujah. Lord, even in Mukayo, nga branch, Lord God, in the name of Jesus, hallelujah. Nobody can have them, Lord God, but you in the name of Jesus, ka Lord. Ang church dito, Father, O God, is really accident na gitukod, Lord God, but Lord, that church belongs to you, Lord God. You are the rock of the church, Father, O God, and I pray, Lord God, that as you build that church, Father, O God, tanang kalag, Ginoo, magapadayon niya, magadayon, diya kanimo nga, Lord, walay maluya, Lord God, spiritually in the name of Jesus. In the name of Jesus, Lord, we pray, Lord God, from north, east, south, west, Lord God, area dito, Ginoo, tanang kalag, Ginoo, magaduog, diya kanimo, Lord God, and we are faithful and loyal to you, Father God. O siya karababaya karada si karababaya, Lord, we pray, Lord God, even for Alida, Lord God, for Women's Center, Father, O God, for food bank, Father, O God, Lord, we pray, Ginoo, ang piling ng mga institution, Father, O God, piling ng mga foundation, Lord, ikaw, Ginoo, mag-bless, Lord God, more blessings, Father, O God, more sponsors, hindi mong ipadala, Father, O God, and Lord, daghan matabangan pa, Father, O God, pinaagi sa Alida, Lord God, sa Women's Center, Lord God, sa food banks, Father, O God, Lord, ikaw kanunay, Lord God, magatagbo sa ilang mga panginahanlan, Father, O God, and everything, Lord God, shall be done, Lord God, kanagaling positively, Lord God, pinaagi diha kanimo, O Diyos, karababaya karada sharadas, Lord, as we continue to pray, Father, O God, give us this day, Lord God, our daily bread, Father, O God, Lord, we thank you, Father, O God, that your provision shall be seen kanunay, Father, O God, we thank you for your faithfulness, Lord God, sa among kinabuhi, Father, O God, na wala ka na usap, Father, O God, that you are the same God, yesterday, today, and forevermore, Lord God. Thank you, Father, O God, as we hold into your promises, Lord God, you are faithful and true, Lord God, sa among kinabuhi, O Diyos, hallelujah. O siya karababaya, karada, si karababaya, Lord, as we continue to pray, Father, God, hallelujah. And lead us not into temptation, Lord God. Even, Father, O God, as we continue to pray, Father God, we come mag-bless, Father, O God, sa among kinabuhi, Lord God, as we continue to pray, Father God, for forgiveness, Father, O God, forgiveness, Lord God, sa mga tao na nakasala ka na mo, O Diyos, o sa mga tao, Ginoo, na nahimuhan na mo o sala, Father, O God. Lord, keep us always, Lord God, reminded, Father, O God, na kung diin, Lord God, nga naagod ka lumay, Father, O God, at ng faithfulness, Ginoo, nga magpasay mo, Lord God, faithfulness, Lord God, nga mag-obey sa inyong tulong, Father, O God, hallelujah. O siya karababaya karada sharasi, karababaya karada sharasi, karababaya, o hallelujah, karababaya karada sharasi. Lord, we pray, Father God, teach us, Lord God, to forgive and to forget, Father, O God, hallelujah. Nga Lord, makita ka namo, Father, O God, ang kabaguhan, Lord God, pinaagi sa pagpasaylo namo, Father, O God. Even, Lord God, we claim, Father, O God, ikaw kanunay maghahatag ka namo, Lord God, o galipay, Lord God, because, Lord, wala namin ginaon ng mga grudges, Lord God, na pride, Father, O God, na ginatago. Thank you, Father, O God, for giving us, Lord God, a kind of love, Lord God, that you showed us, Father, O God. Thank you, Lord God, for teaching us, Father, O God, how to be kind, Lord God, how to be gentle, Lord God, hallelujah, sa mga tao, Ginoo, nga kanagaling, towards ka na mo, Ginoo, nga dili maayo ang ilang treatment of Lord. Thank you for helping us, Lord God, sa may mga positive nga feedback, Lord God, positive nga kanagaling action nga mo pagahimbuo po, Diyos, karababaya, karada, shararasi, karababaya, oh, hallelujah, karababaya, karada, shararasi. Lord, lead us not into temptation, but deliver us, Father, O God, and we pray, Father, God, ikaw kanunay, Ginoo, mag-ahatag ka na mo, Father, O God, of protection, guidance, Father, O God,
Hallelujah. Karababaya karada sharada si Lord. As we continue to put, Lord God, hallelujah, the helmet of salvation, Father, O God, na kanunay Ginoo nalahatag ka na, Lord God, o kalagani assurance, Father, O God, hallelujah, na Lord God, mo ang pulong kanunay Ginoo nga magapuyo ka na mo, O God, and your word, Lord God, will always be our weapon, Lord God, against our enemy, Father God, hallelujah, that Lord, your word is alive, Father, O God, and has the power, Lord God, to change lives, Father, O God, hallelujah, karababaya karada sharada siya, the belt of truth kanunay, Father, O God, na mag-remind ka na mo, Father, O God, to always, Father, O God, kanaganing matinud-anong, Father, O God, that always stand in truth, Father, O God, na kanunay na mo, Lord God, pagapiliho, Lord God, ang righteousness, Father, O God, hallelujah, kung karababaya karada sharada siya, Lord, as we always put, Lord God, the shield of faith, Lord God, that Lord, kanunay nga nag-remind ka na mo, Lord God, na ang pagtungo diya kanimo, Lord God, His feet, Father, O God, and always, Father God, firm and bold, Lord God, hallelujah, and Lord, help us, Lord God, that this faith, Lord God, will continue to grow and grow, Father God, hallelujah, karababaya karada sharada si, karababaya karada sharada si, Lord, as we continue to wear, Lord God, ang mga sandalias, Father, O God, Lord, as we, and wherever we go, Father, O God, you will always be with us, Father, O God, hallelujah, because Lord, you are our Jehovah Shammah, Father, O God, na Lord, wala kami pag-atuan ng mga lugar, Ginoo, na ikaw, Ginoo, na ikaw mag-aupan ka na mo, Father God, hallelujah, Usha karababaya karada sharada si, karababaya, Lord, as we continue to pray, Father God, for the hedge of protection, Lord God, sa matag usa in the name of Jesus, Usha karababaya karada sharada si, karababaya karada sharada si, Lord, we declare, Father God, walay gawumang yawa, Father God, nga kundiin Ginoo magabuba, Lord God, sa among kinabuhi, Father God, hallelujah, in the name of Jesus, Lord, we declare for victory, Father God, hallelujah, we declare, Father God, that we conquer, Lord God, our enemies, Father God, we declare, Father God, in the name of Jesus, kung usay mga plano sa kaaway, Lord God, hindi siya malampuson in the name of Jesus, Lord, the spirit of fear, the spirit of pride, Father God, the spirit of stubbornness, Father God, the spirit of disobedience, oh God, die in the name of Jesus, hallelujah, karababaya karada sharada, Lord, the spirit, Father God, of division, die in the name of Jesus, the Lord, ilis ka na, Lord God, present day, Lord God, CDFGC, Father God, in the name of Jesus, hallelujah, karababaya karada sharada, the Lord, walay kahong agyawa, Father God, na pag-distract, Lord God, na pag-destroy, Lord God, ang kinabuhi sa mong mga anak, Father God, hallelujah, and Lord, as we continue to pray, Father God, Ginoo nga mga pag-ampo, Lord God, ng mga prayer items, Lord God, itong Ginoo magdudugog, Father God, hallelujah. And Lord, it will not return to you void, Father God, but Lord, you will fulfill it, Lord God, with your promises, Lord God, and with your purpose, Father God. Dagan salamat po Diyos sa kini mga pag-angko, Ginoong Isus, ikaw Ginoo magatubag, Father God, and we believe, Father God, na kini mga pag-angko, Ginoo, ikaw magasilyo, Lord God, na dili kini maagaw, Lord God, sa yawa ka na mo in the name of Jesus, hallelujah. For thine is the kingdom and the praises and glory, Lord God, belongs to you, Father God. We thank you, Lord God, as we continue, Lord God, to declare, Lord God, that you are our God, Lord God, that you are our King of Kings, Father God, and Lord, you are our Lord of Lords, Father God. Seal these prayers, Father God, with your most precious blood. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Mag-atong kita sa atong mga tithes and offering, mag-atong itaas sa atong mga halal, o kini atong pag-aaktuan. Hallelujah. Our most precious Heavenly Father, Lord, salamat Ginoo na ikaw Diyos, ang among great provider, Ginoo, in all areas sa among mga kinabuhi, Father God, that you provide, supply, and sustain, Father God. Hallelujah. All needs, Ginoo, sa among mga kinabuhi, according to your riches and glory, in the name of Jesus Christ. Lord, salamat Ginoo. Hallelujah, O Lord, na ikaw, Lord, ang among great provider, Diyos, sa among kinabuhi, O Lord. And Lord, isunay, Father God, anaa, O Lord, ang imong mga kanakan, Ginoo, na naaloy ng kalipay, O Diyos, sa magilumanon, Ginoo, na magabalik sa ilang ikapulog, ng ilang hala diha sa imong ginarian, O Diyos. Lord, nawata ka ni mga monetary offering na mo, diha ka ni mo, O Diyos, o gani, Lord, imong panalaminan, Father God, na kani Ginoo magamit for expansion of your territory and your kingdom, Father God. And Lord, salamat, Ginoo, sa mga kamot, Ginoo, na naaloy na kalipay, ang matinumanon, Ginoo, na maghahatag diha kanimo, Father God. Lord, panalangini ang ilang mga kinabuhi, O Diyos, na ikaw, Lord, magabalik, magsisig, liglig, at umaapaw ng panalangin,
ilang mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Ginoo, magapalayon, magatulog na namo, Lord, na kami, Lord, maging mahinatagon diha sa iyong hingatian, Father God. O kanintanan, Ginoo, ang pasalamatan diha kanimo kay ikaw, O Diyos, ang tumuran sa kananamong mga pangnahanglan, O Diyos. O kanintanan, ang ginabalik at tungkol kung himaya o anak mong pagpasalamat, alam lamang diha kanimo, in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen and amen. Sa
matinud-anon. Ikaw ang Diyos na nagmahal ka namo, Ginoo God. Lord, nga diin, Ginoo God, bisan pa sa pagtubag sa among mga pag-ampo, Ginoo God, ikaw ang tuburan ni ining tanan, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo God, sa imong pagkamatinud-anon, Ginoo God. Bisan pa, Ginoo Lord God, sa among pag-ampo, Ginoo God, ikaw, Ginoo ang Diyos na nagapanimuhat, Ginoo Lord God, nga bisan ang imong mga pulong nagaingon, Ginoo Lord God, nga dili kami angayan nga mga kabalaga, kung dili pinaagi, Ginoo God, sa among mga pag-ampo, inubanan sa mga pagpasalamat, ikaw, Ginoo, iha kanimo namo, ipaibalo, Ginoo God, ipaabot ang among mga pag-ampo, ug ikaw ang Diyos nga katubagan sa tanan. Salamat, Ginoo Lord God, sa imong mga promesa, Ginoo Lord God, nga ikaw, ug ikaw lamang ang Diyos nga angayan mo dawat sa among mga pagpasalamat, pagsimba niya kanimo, Ginoo God. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Ug ang tanan mga ingon, Amen and Amen. Maayong gabi.